main office? yes, sir. yes, your honor. yes. no, menu, at what point in time were you directed to conduct a fraud audit? the office order was received yes. by the team. Wait, uh, while is while, uh, searching for the notes, let me acknowledge the presence of our vice chairperson, committee on public accounts, representing second district of batangas. The Honorable R. Arlouisto, thank you for coming, ma'am. Thank you, thank you. Kowa, please answer the query of Chairman Aho. September 13. Yeah, the office order was received by the team on September 13, 2023. September 13, 13. 13. Yes. 2023. 20, yes your honor Ayos. and then we conducted uh, the entrance con no, uh, di ko po tinatanong yun madam kowa all right ang sinasusunod ko lang po eh kung kailan po niyo na receive yung order to conduct a fraud audit yun lang po ang aking katanungan kasi uh kung ano anuman ang resulta ng inyong uh audit report if it will be submitted or finalized uh doon po pag natapos ng election for 2025, eh wala pong mangyayari dito sa atin. The objective of this hearing will not be attained. Alam nyo yung ibig kong sabihin na kung patatagalin niyo pa yan at uh, magkakaroon na ng, kagaya ng sabi ni Honorable Lara, na magkaroon uli ng election, pwedeng maulit ito. E ang intention ng committee na ito ay mapigil sana yung pag-ulit ng ginawa na ganito I do not know if uh, sa tingin po ninyo eh normal o usual itong nangyayaring ito Di po ba uh, your honor yes it is uh, not normal And therefore you should do your part uh, yes your honor Yes are you doing your part Uh with, yes your... uh, with you getting the order to conduct a fraud audit September 13, 2023. Ang last hearing po natin ay uh, April 23, 2024. Uh, yes, Tapos sir. Uh, ang report pa lang ninyo, ay tungkol po dun sa audit dun sa Bombo Radio. And the, the main issue, yung mga transactions na ginawa ng Provincial Government of Cagayan, ano po ang nangyari doon? Kaya siguro, mas matagal yun dahil mas, mas complex mas kompleks yung problema eh. O yung nangyari eh. Hindi po ba? Yes, Your Honor. Yes. Uh, uh, on our part, uh, the SATD Special Audit Team is committed to submit the report. Well, we're not asking the... for your commitment, Madam uh, Kauha. What we are asking is what you have done and at what point in time would you have, would you be able to complete it kailan yung matatapos uh october 8th, after the filing of candidacies uh, the special audit team right now is already hindi uh, ang, ang tinatanong po is kailan ba matatapos talaga we want your commitment madam uh, auditor uh the EH is due for uh, submission on August 12th. Hindi Dipu yan we, uh, ang tinatanong ko. Ang tinatanong ko po, ibigyan e, nyo kami ng definite time na matatapos po yung imbestigasyon po niyo. Um it will be on uh, the latter part of August. Latter part of August. Latter part of August for the Bombo Radio and the uh, uh, the provincial government of Cagayan. Uh, sir, uh, your honor, the Bombo Radio is August 20 in my notes. August 20? For Bombo Radio. Yes, your honor. Okay. And then? Uh, for, for the transactions conducted by the province of Cagayan, when would that be finished? Uh, your honor, since we follow the timelines prescribed in our audit rules, uh, which is 15 days. Then we receive their comments. Hindi po yun ang... Uh, uh, our, we are... Ang gusto kong malama is po is, uh, you have given us yung uh, date na matatapos ninyo yung sa buong Borejo. August 20. Ang tinatanong ko po, doon sa transactions na ginawa ng uh, provincial government of Cagayan, kailan po matatapos? Sa so, ito po, this is my 12th year in Congress, Madam Auditor, at palaging ganyan ang naririnig ko ng mga kasagutan such that it becomes uh, arbitrary and whimsical on your part to determine when an investigation will be ended or terminated. Can I ask the Honorable Committee, what is your pleasure so I can bargain? Eh, kayo po ang tinatanong ko. Huwag po akong tanongin ninyo. Ako po ang nagtatanong yeah, dito. I... At gusto ko yung commitment po ninyo, Madam Auditor. We... Tinatanong tayo kung tayo daw. Kailan? When? Kaya na yan tapusin. Ah, Madam. Madam ko ah. Ah, before I give the floor to to uh, co-chair Kit Flores. Gusto daw sumingit. Ah, tapos i we'll go back to the supposed motion of Chairman Ako because we have now established a quorum and will suspend in a few minutes to approve uh, for other matters to approve, to approve the HUD's committee report. Now, Madam, di ba sinabi mo kanina din September? Sabang pagkarinig? Yes, sir. Okay. <laughs> I'm sorry. Sagot, uh... Saguti mo si Chairman Ako nandirit. So, di ba sinabi mo na kanina you have committed to me August 20 yung Bombo Regio. Oh, and... Yung, yung disbursement uh, with regards to the 320 million? September, uh, can I have it on the 15th of September? Uh, Your Honor. Yun na yung final report? Final yes. na yan. Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. sayo maano prejudice sa due process. So, uh, Madam Auditor, I would just like to remind you. Na yun po yung commitment ninyo. Yes, your honor. I know, I know that you can do it. Kasi a uh, alam ko naman nakuha eh, na Kung so we feel uh, we feel insecure uh, and uh, unthreatened para para, para, para kayo para para, para, para para pala kayong i will delay para pala kayong Marawi siege doon. Not, may mga puti yes, na ganun. Mga purinir na nakasali na sa, sa operation. Mayroon. Ha? Oh. Dito ba? Pumupunta doon. Bakasi parang investigador ako. Kung in hindi ko of... kukunin yung statement na inibestiga ko. Mayroon pa, sir. Kunin ko sa... Yung kinukwestiyon ng mga intel kayo? ninyo doon sa... Doon sa amin. Nasaan ang kweba? Ah, yes, nasaan yes. ang tunnel? panel? eh, uh, pati kami. Ha, anong so, tunnel? Anong kweba? So, this preba? is your commitment and I will remember it. Thank you, Mr. Chair. Eh, kung tamit ang hinahanap yeah, nila sa um, diwalwal, marami concert, doon si wala doon sa amin. Thank you, Mr. Chair. Uh, Madam Koa, I'm... That, thank you, ma'am. Thank you very know, much. Uh, thank you for that... Uh, yeah. Re-emphasize uh, po. Why? Parang yeah. every member of this committee yeah, uh, uh, is you asking, you uh, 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 Can I be allowed to... because one, Can, all maybe allowed may be that admitted I, um, the yeah. Should leave the They But yeah. releasing can I read it? a simple they message, that get I, from Unang, una, sir, no nagpapasalamat po ako doon sa inyo at uh, dito facts. sa ating oh. committee. And of course, doon sa tao natin nagpapita po ng video. It only showed that uh, we, not more than maximum tolerance diba? ang pinakita niyo po polis kaya nabasahin ang ay na masaktan. Na Talagang we followed Same po. We po. have I'm yung mga sorry, body cams na meron oh, po kami. And uh, uh, sabi ko nga dito sa, anyway. sa Directorate for Operations no, ay ipakita natin no body cams if we really violated in human rights. Released. But what we saw Even right now, talagang that's a human rights sa mga polis natin na nasasaktan ng binasa natin. And that's against yung rules uh, 113 ng uh, Section no, 11. No, but I've already si Vice uh, Chairman <coughs> Bernardo has already spoke the uh, of the regarding this. The with regard then po dun sa valid warrant sa Farage's Hall, make sure na valid po yung wakon sa Paris na to up to now. Maybe no? We you have in, three then, so na dapat na motion to quash. Not sa asbat doon sa RTC is, uh, branch so uh, no? 1 na Pasig City. No? and it was and filed, not other people, people, but your own people from, from KOJC who filed a case that. against... Fugitiba, uh, kiboloy. Second set uh, number the and second here. we have Today already we uh, Rob, a case hindi against the ombudsman the and we will be answering uh, that no? in the proper forum for all, all the violation na sinabi po nito is it already filed in the ombudsman as as and uh, sabi ko nga uh, we will make a <coughs> proper forum po, but we I will answer it. Po. And the um, uh, yes, second, Honor, and this um, is the last. And Vietnam I assure, as the chief PNP, that we will assure you, na isurrender nyo lang po si uh, Apollo Kibuloy, 100 person, and the uh, four others. Nandito po kami and you will see na we follow you, the rules, Thank human you, rights. Uh, Dito lang po kayo makita uh, na we follow po uh, ang human before, rights. We assure uh, you po. Uh, proceed, maraming uh, maraming uh, salamat po. Thank you. Thank you, uh, Joel uh, uh, Marvin. I, I can, again, uh, uh Lara, I just would like let to, me go once again uh, with the uh, with, uh, manifestation of Chairman Apo with to the presence na of uh, uh, Mr. Sila Sacrament. I-surrender si Pastor Kibuloy para maging peaceful ang Dabao. Uh, parang ganon. Parang uh, no sir, para, para, maging Mr. normal ang lahat. Hindi yes, sir, sabi ko, uh, you nobody, know, ano uh, sir. Uh, pero uh, you know, even uh, President Duterte, walang kontak uh, kay Pastor Mr. Kibuloy. Darwin's hindi, sacrament. hindi alam kung nasaan na ngayon. And so far as lahat, lahat, of ako mismo, uh, I was trying uh, to keep in touch with uh, Pastor Kibuloy nung lumabas yung, yung kanyang waran. I was trying to contact him, pero wala. Todo abel. And for this, And for this then, uh, uh gawin requirement hearing, sa kanila dahil they are only specific ordinary yung members yung of, kwan, of the, of the ni church. So, so uh, I think it's, may it's high time. Mr. Chair, it's high time we time we issue a leave. order uh, in so far as uh, uh, the former provincial administrator Darwin Sacrament is concerned. So move, Mr. Chair. Second, the motion. Uh, this is a motion to issue a SOCOS order for Mr. Darwin Sacramento. Jury seconded. Any objections, chair and then the motion is carried. Consec is directed to issues yoko sir, there for Mr. Darwin Sakramed. Now, since we have now a quorum, uh, as I've said, uh, tayo dun sa issues para tuloy, tuloy, magtuloy, tuloy na, Uh we have to suspend in a few minutes, then magatin matters muna yung committee in public accounts to approve uh, the uh, House resolution with regards to HUDS. No, the postnat. So the meeting is suspended for a few minutes. Oh, the meeting is uh, meeting resumes. On Committee on public accounts. Now. To the members of the committee and public accounts, we have completed our inquiry into the 2023 HUD's management. Based on the previous speeches by Deputy Speaker, Yasir Balindong is present today, and Representatives Yalonto Adjong will be coming today, just in the press con, and House Resolution Number 1313 and Number 1107 by Representatives Muhammad Khalid Dimaporo and by Dimple Mastura. The inquiry was officially terminated on June 25, 2024, by unanimous vote of the members present, there being a quorum.